Bismillahirrahmanirrahim. Apa iya to ku ilalenna lino, engka memang to onrong napattentu Puang Allah Ta'ala makanja. Jadi, pada idi ko meki millau doang. Nomoro siddi engka wettu. Nomoro dua engka onrong. Nomoro tellu ada keadaan. Jadi, iya ko meki millau doang, makkeda kega wettu makanja. Yang pertama dalam malam 1 Rajab. Nasaba tabbukka pintunna langie. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban. Pattengngana uleng Sa'bang. Yang ketiga, wenni alleppereng Idul Fitri. Wenni alleppereng Idul Adha dan setiap malam Jumat. Engka lalo tau panrita, termasuk alena gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura, makkeda narekko engka tau de natinro okkoro limae wenni, hanya mengharap ridha Allah, beribadah sampai subuh. Mappammulai labunna matanna essoe nakkasiwiang, lettu mompona pajara subue. Hanya mendekatkan diri kepada Allah. Agi-agi tapigau. Mangaji, tapakkoro, massikkiri, massempajang sunnah mutlak. Idi meni bawang. Pada lima malam itu, malam Jumat, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam hari raya Idul Fitri, dan malam hari raya Idul Adha. Makkeda alena gurutta Kiai Haji Abdul Said, Kiai Haji Mas Sain Abdul Ghani, itu jasadnya akan dijemput langsung di alam kuburnya. Iyanatu nengka tau biasa ko matei, pas napalenna tauwe okko lahat e, itu jasadnya hilang. Jadi, de natenra itana wujuna tau engkae piara iyaro liwae wenni untuk beribadah. Iye, kan labani ciddi malam 1 Rajab. Maddoja moki kapa wettunna malam 1 Rajab, dia pak tahun baru toi. Ayo. Nanti ada malam nisfu Sya'ban. Magi malam 1 Rajab na istimewa, Pak, Bu. Di situ dititipkan nurnya Rasulullah ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Magi nisfu Sya'ban na istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir sampai 1 tahun berikutnya. Malam Idul Fitri, hari raya Idul Fitri dan malam hari raya Idul Adha. Maddoja matote koro biasa tapi manna subuh rasa ni. Iya. Itu istimewa itu, Pak, Bu. Jadi tidaklah orang yang berdoa pada lima malam itu kecuali Allah mengijabah doanya. Kita pakai gunai. Jadi kalaba ni siddi. Sebenarnya iya okko uleng Rajjae, kaya rilau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa balligh Ramadan. Jadi iya ko Allahumma barik, e Puang, tatambaiyanga barakka okko ilalenna uleng Rajja. Makanya, iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako makkeda syahrul Rajab, syahrullah. Syahrul Sya'ban, syahri, kata Nabi, syahru Ramadan, syahru ummati. Jadi, iyako uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako ulenna Puang Allah Ta'ala, pegaiwi istighfarta. Iyako uleng Sya'ban, ulenna Nabitta. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawa. Iyako uleng Ramalang, uletta idi umma'na Nabitta. Makanya perbanyak salat, baca Al-Quran, dan puasa. Jadi, iyana tellue ulengnge, kalau ingin mengejar Lailatul Qadar, mappammulai okkoe. Jadi, ko meloki mengejar Lailatul Qadar, mulai di bulan Rajab. Jaji, talati memanni aleta okkoe. Pegaiwi istighfarta. Jadi, makanya di amalan di bulan Rajab itu istighfar. Sekaligus juga puasa. Tapuasangi, pegaiwi istighfarta. Jadi, iyako istighfar itu kan maddupa-dupammo. Astagfirullahalazim. Kebaca astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Jadi, mega mo rupanna. Ya, yang penting istighfar ki minimal 1000 siesso. Minimal. De to na mega to. Iya ko sisebbu siesso kan tassiratu, ta 200, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Aja na niala malampe ko de nurulle. Kaya ko sukkui, astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sukku iyaro. Iya ko de tulle akkeda bani astagfirullahalazim wa atubu ilaih. Iya ko malampe mopi akkeda bani astagfirullahalazim. Iya ko melo mopi maponco akkeda bani astagfirullah. Iya ko melo mopi maponco de nagaga. Pak, iya ko melo mopi paponcoki ro makkeda mani tu astaga, astaga, astaga. Dena. Jadi astagfirullah. Iya. Iyana ripegai ko uleng Rajja e. Malliwangi matu Rajja, tame Sya'ban, salawa na mega. Sebab ulenna Nabitta. Jadi iyatu sitongenna iyana ulengngewe, appuasangi, kemudian yang kedua, perbanyak sholat sunat. Pegati massempajang sunna. Tapasukku-sukkui sempajang sunna duha, namo aruwami rakanna. Pa engka tu tau panrita makkeda 12, iya ko masaoro tu ahli fikih makkedami aruwa. Iya ko biasa makkedai ta'duami ya ustaz, ya dena marigaga. Tapi iyatu makanja duha e laipisai. Pas tama duha, kerjakan dua. Nappa tala panguppu ayat kursi ka 10, qul huwallahu ka 10. Rakaat pertama ayat kursi ke-10, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Biasanya hadis marfu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Makkeda ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang sholat sunnah duha di awal waktu, dua rakangi, panguppuna ayat kursi, rakaat pertama 10 kali sesudah Fatihah, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Aga nasa Nabitta, iya tu tauwe pura ijamingi pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Tapi aja nappa dua mi. Jadi tajamai dua rakang pas masuk. Kalau sekarang kan sekitar 6.30 sudah masuk itu. Karena jam sholat sunnah syuruk itu jam 5.57 kayaknya. Jam 6 lah. Ya, Bu, ya? Jam 6. Berarti 6.30 itu sudah masuk waktu duha awal. Assempaja ko sitengana pitu langsung takerjakan, tajamai sempaja sunnah duha dua rakang. Aja tapakenna ya, Pak, dua na. Urai matu tapigau dua, pappisauni, aja jo tatambai. Nanti jam-jam 7 atau jam 8 baru kita tambah kalau mau kita tambah. Jaji aja ni pasisambung iyaro. Dipisahkan. Makanja ladda ko tullei, ya ko tullei. Tajamai dua sa jam 6.30 kerjakan dua rakaat, tette 10 pi matu, nappa tajama enneng rakanna. Mancaji sempajang sunna awwabin i. Nasaba iyatu sempajang sunna awwabin i ko haddesa e dua. Yang pertama antara maghrib dengan isya, yang kedua adalah di ujung duha. Jadi, iyako mancaji awwabingngi, padai ko to massempajang sunna 12 taung ettana ko ijamai ciceng. Makkiro ko mancaji awwabinni, tapi wettunna di akhir cappa'na duha yonroi jamai. Sekitar jam-jam 10. Tajamani. Panguppuna sembarang, idi mani bawang. Tapi tatari panguppu, aja takkeda aja bawanna, tatari panguppu, rogiki. Apa tassiddi hurupu okki lalenna korangnge, ko ibaca laleng sempajang, 150 appalanna. Siddi hurupu. Makanya ko meloki massempajang mega appalatta, tapalamperi bacana. Iya ko meloki makanja akhlakta, tapakanjaki kehusyuatta. Iya. Jadi sisala, de wakkeda pakanjaki bacana, de. Iya ko makanjai kehusyuangnge, berubah akhlak e. Iya ko malampe i bacana, maega appalanna, nasaba tassiddi hurupu 150 appalanna. Jadi pede malampe i tabaca, pede maegai appalanna. Pede makanjai paringerratta, pede makanjai akhlakta. Iyanatu nengka tau, mega tau passempajang, tapi dega bali bolana newa sicocok. De to gaga ko Wajo, de gaga. Passempajang paccai-caireng. Passempajang makalasi-lasi. Iya. Tennia sempajanna salah, paringngeranna kurang. Makanya ko massempajangi, iya ko makanjai kehusyuatta, naruba tu akhlak. Jadi iya ko engka passempajang, de na memang makanja ampena, berarti de na khusyuk ko massempajang. Namo makanja bacana, namo makanja lagona, jaji tennia bacana nonroi, paringngerangnge untuk merubah akhlak. Tapi iya ko meloki mega palatta, palamperi bacana. Tabaca arua pulona aya nappaki roko. Bah, na de to anu marejji, Bu. Inna a'taina gare tabaca ke 50. Tanna siratu ni 50 aya e. Betul? Na doppa ke 20 mi atu lima inna a'taina tabaca genna ni. Engka memang to tu sura wedding ipake mabbura ati. Iye. Mega-ega tu, iya tu ampai ayat-ayatna Korang, engka tu ayat-ayat khusus. Ayat Kursi, surah Al-Ikhlas, Suratul Kahfi, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Itu ayat khusus itu. Engka to tu surah-surah khusus. Iya ko masussa-sussai pappeneddingnge, de to gaga masalata, de to ga inretta mewaja, de to ga tau pasinga, tapi de mettenna pappeneddingnge. Samanna cedde-cedde to mesi makere-kereng. Baca surah Al-Kautsar. Iya. Baca surah Al-Kautsar. Iya ko engka gaga yurusu na cia selesai. Jama-jamang cia makketta, perbanyak membaca surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Tapi kayak, bahkan saya dapat amalan dari salah satu ulama mengatakan, namo de na mega ladda paddoangenna ipigau, yang penting mulle baca surah Al-Insyirah kasiratu lalenna siesso siwennie, ajana na mega paddoangemmu, anak-anakmu akan dijaga tempatnya. Al-Insyirah kasiratu siesso siwenni. De tona marajing, no? Mabbaluki ko pasae, iya naro tabaca-baca, tudang-tudangi, massikiri-sikiriki, baca itu. Terutama perempuan, karena tiga wanita itu hebat. Yang pertama istri, karena doanya lebih cepat diijabah dibanding suami. Yang kedua ibu, karena pintu langit semua terbuka ketika dia memohon. Yang ketiga anak perempuan, karena dia ibu bapaknya bisa tidak disentuh api neraka. Tellu tu makkunrai hebat itu. Iya. Jadi aja tacapai makkunrai, Pak. Aja tapoji macairiwi. Iya. Itarima tu paddoangenna. Utamanya istri itu. Doanya sangat mustajabah. Iya. Jadi itu tiga kali lebih cepat. Engka tau panrita makkeda, akkatellui lebbi masija itarima paddoangenna tu makkunraie dibanding laki-laki. Iya. Apa depa nillau doang makkunraie, natajeng memanni malaeka. Makanya pegai paddoangetta, Bu, aja na mega dareketa. Jaji paddoangengnge pegai, tennia darekewe. Apa iya tu ko kui Facebook e penre, dareke mi asenna iya tu. Iya ko tauwe ipodang, dareke mi asenna iya tu. Jangan mengadu ke manusia, tapi mengadulah ke Allah. Jalannya melalui sholat. Iya, kibuaki onrong massempajang ko bolata, nato sippa dua-dua siba Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu kita penting memohon kepada Allah. Bahasanya sepertiga malam menjelang subuh. Kanja maneng itu waktu itu. Waktu pura massempajang loro tauwe. Sesudah sholat asar kan de dapat itu massempajang. Imonrinna mi loro. Iya kokkoki masigi massempajang parellu, iyaro sempajang sunnae bawani rewe lao bolata. Okko bolata ijama. Perlihatkan anak-anak kita. Dua agaga ko bolae taparewe sumange'na. Nomoro siddi, makan bersama dengan keluarga supaya mabelai lasa. Nabitta makkeda, orang yang makan berjamaah itu penyakitnya dijauhkan. De to ero nakkeda siddi piri yakkamanengi, de. Ipasipulungi wija-wijae, nappa to manre sibawa. Iya. Marejjini makkokkoe iyaro to. Riolomi makkoaro. Iya, napatudang maneng anakna, aganna ko mai, kemudian makan bersama. Iya, makkokko ade, manre ko yolona televisi cidi, manre ko kadere cidi, engka ko laleng dapureng cidi, ladde ko kamara cidi. Iya. Makanya penyakit itu muncul di mana-mana. Iya. Jadi, ko meloki mabela lasae naseng Nabitta, makanlah bersama. Iya. Jadi, itu barakka'na sitongenna, sunnah Nabi itu. Iya. Kemudian, makkedaka onna engka wettu-wettu, engka to onrong. Iya ko wettu iyaronna lima malam. Ada juga mengatakan malam Lailatul Qadar. Tapi dalam 24 jam, tapakkegunani, iya ko subui, onroi massikkiri. Menjelang subuh, onroi istighfar. Makanja ladde to tu onroi massempajang sunna toba. Iya ko melo ittama subuh, sempajang sunna toba ki. Wabil ashari hum yastaghfirun. Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Puang Allah Ta'ala suroki. Kega wettu iyaro sekitar 10 menne melona tama subuh. Makanja ladde tu onroi istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala millaui. Iya ko ramalangi, okkoni ro manre, 10 menne melona tama subuh. Itu di waktu sahara. Iya ko manreki okkoro makkeda te makan sahur. Karena makan di waktu sahara. Iya, tapi mega to tu tau tette 2 nanre. De nanre subuh itu manre tengnga benniwi. Iya ko meki malai barakka'na sahur e, berkahnya itu sekitar 10 atau 15 menit sebelum subuh kita makan sahur. Makanya Nabi meminta kita mengakhirkan sahur. Tette siaga di tanre subuh? Jam 4, tette siaga tama subuh? Setengah 5, masija mopi ya tu, Bu. Tapakkuye, tette 4 anreni, tapi jangan niatkan sahur, anre bawanni. Tellu penne tanre dena marigaga. Anre mokki, jangan niatkan sahur, makan saja. Messopi matu, tatajenni ero wettue, sekitar 5 menne melona imsak. Alani air putih, apa malaki karoma. Kemudian itulah yang kita niatkan sahur. Sikanja-kanja'na, iya ko tullei, alliki karoma, taremmei tiga biji kurma dalam satu gelas air. Iya ko puraki berbuka puasa, alani karoma tellu taremmei okko wae sikaca, nappa tatutu. Matu ko motoki manre subuh, iyanaro tanre subuh. Ambil kurmanya yang tiga biji kita makan, kemudian airnya kita minum. Iyana riaseng air rendaman kurma. Itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Tu air rendaman kurma itu. Wae addemme karoma. Tapi telluna, apa iya ko lima de tu lepurai. Namo iya tu tellue silada toki pacappui. Orang sangat kuat makan kurma itu kalau dia bisa makan tiga kurma rendaman. Iya ko tulle manre lima karoma tidak direndam, hanya tiga kita mampu kalau direndam. Itu beda memang. Iya. Pabbura ladda, apalagi yang orang-orang tua. Iya. Iya. Tabiasakan itu. Sitongenna tu karomae engka gunana, tapi yanre ganjil pi. Ganjil, 1, 3, 5, 7, 11, 9, 11. Iya, yang penting ganjil. Cuma iya ko kurma ajwa, engka haddesana Bukhari Muslim. Siapa yang makan kurma ajwa tujuh biji di pagi hari, maka dia tidak akan terkena santet dan juga tidak akan kena gangguan jin. Itu hadis Bukhari Muslim. Tapi kurma ajwa, tania kurma biasa. Iya. Jadi iya ko engka tau maderri nakenna, tapi silada toki kapang manre ko pitu idi. Karena di hadis itu disebut tujuh biji. Pitu. Makanya engka tau nakkalangi. Saya pernah dapat di Pekalongan, pernah dapat di Kalimantan, pernah dapat. Dia akali. Aga? Kopi. Kopi biji digoreng, diisi kurma tujuh biji. Jadi malai karoma kurma ajwa, kurma nabi, pitu, nappa napasigore iyaro kopie. Jadi, iya ko minungi kopi, dia sudah makan kurma tujuh biji. Begitu. Iyanatu nakkeda, "Kalau kau meminum kopiku, maka kau tidak akan kena ilmu hitam, santet, dan sekaligus tidak akan kena gangguan jin, karena di dalam kopi itu ada kurma ajwa tujuh biji." Napasigoreng. Itu para habaib biasa begitu. Topi di kopitta de nakoro di. Apa ako mi warkop ya suruangeng. Iya. Kemudian, salat, mega tau, Pak, Bu, makke. Iyaro sempajangnge nasaba kadde gacca urepa ijama. Dari semua ibadah mungkin itu yang paling sering kita kerjakan. Dan yang paling susah untuk sempurna. Nasaba tellu aga-aga memang pakanjaki. Nomoro siddi baca. Nomoro dua paringerrang. Nomoro tellu gerakan. Apa namotu gerakanna sempajangnge ko salai, masalah to. Pak, makkedai Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi. Kega? Tau minnauwe ri laleng sempajang. Makkedai sahabat, "Kega na yaseng ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Iya nengka tau medda imangnge roko, medda imangnge suju, iyanatu panga kaminang." Aga sana? Makkeda Nabitta, "Iya ko engka tau roko suju, de nalempu lekkana. De nalempu, malokko makkoe." Biasa ki runtu tau roko malokko lekkana. Bukku. Bukku lekkana. Tania tau bukku. Bukku lekkana, buang bungku. De namallempu. Aga nasa Nabitta? Iyanatu panga kaminang makalasi nasaba minnauwi ri laleng sempajang. Jadi yangga iyatu tau de nallempu lekkana ko rokoi tau minnau. Pellolang. Tapi iya ko yeddai imangnge roko, yeddai imangnge suju, okko tosiki naraka ipatokkong. Jadi engka tu pabbere jama tama ranaka. Tega, iya tau meddengngi imangnge roko, meddai imangnge suju. Na iya kokkui kitta pikkie, iya ko suju imangnge, lettupi imangnge ulunna okko onrong sujue, nappaki idi maccio suju. Kapang massamangngi no, ilaiyolongngi asenna. De to gaga ko maderri massamangngi mange kedo. Engka. Iya ko mabbere sellengngi imangnge, iya ko mabbere sellengngi lao atau, aja jo tabbere sellengngi di. Mabbere selleppi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau idi. Nasaba kapang massamangngi mabbere selleng lao atau, maka mendahului imam namanya. Engka apa tu tau maka ceppa. Nappai makkeda imangnge, "Assalamualaikum." Depa nabbere selleng lao kiri imangnge, nasala ini onronna. Masija ladde, mestinya, Pak, Bu, upasengngi. Engka tu keistimewaanna ko to pura massempajang na de niruba posisi tudangnge. Ba'dal maktuba itu posisi tahiyat. Jadi ko puraki mabbere selleng aja tassulekka. Jangan merubah posisi duduk. Magai salama tudangi masih posisi tahiyat walaupun sudah salam, itu masih dihukumi pahalanya sama dengan orang sholat. Nappa iya tu malaika pammasewe de na bergeser. Nah, iyanatu ampai malomo itarima paddoangeng yoko tu. Aja tarubai posisi tudatta. Pa engka toje tu tau tappa sappa aliri. Ya. Utamana ibu-ibu iyaro macoa-coae. Ya. Itu kuncinya sih sebenarnya. Jadi setelah salam, itu ampai engkai baca astagfirullahalazim. Engka bacai lettu, astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka baca astagfirullahalazim tiga kali, nasaba kesalahatta ri wettutta massempajang. Ka tassalaki okko paringerrangnge, de nasukku, tassala tokki okko bacaangnge, tassala tokki okko garakangnge. Makanya kita istighfar tiga kali. Pak, de tu gaga tau sukku napakanjaki bacana paringerranna lesse, napakanjaki paringerranna nallupai kada sianrakanni. Tette, tette engka. Tapi iyatu sempajangnge dua rupa mo. Meloki ga menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala, atau kita cukup merasakan bahwa Allah melihat kita sholat? Kega maderri tapake? Jadi, iyako iyaro menre'e, iyanatu nengka istilah as-shalatu mi'rajul mu'minin. Iyako iya itae, kega ipake? Wallahu aqrabu min hablil warid, atau wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tuli engkako sibawa Puang Allah Ta'ala di mana pun engkau berada. Jaji engka tu tau katabbere, bu, menre la yase. Lettu ko coppo'na langi'e, Allahu Akbar. Nah, itu. Itulah orang yang naik. An ta'budallah ka'annaka tarahu. Itu yang dipakai. Tapi kalau ya de ulle ro, Pak Ustaz, disebutkan lanjutannya. Fa illam takun tarahu, jika tidak bisa, fa innahu yaraka. Yakinkan saja dirimu, yaraka, bahwa Allah melihat aku. Iyanaro tau de nenre, yako katabbere, Allahu Akbar. Biasa-biasa. Karena melihat dirinya dilihat. Jadi merasakan pada kongka CCTV, makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala. Itu yang paling gampang. Dena menre yase. Iyakiya tu menre maka kedo. Allah. Iya nengka anak marukka liwa caina. Pak nasengi terganggu. Tapi kalau merasakan Allah melihat kita, karena di mana pun kita berada, dia ada di situ. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iya ku iyaro ipake, tenangi. Idi mani kega meta pake. Iya ko menre tapake silahkan, iya ko yawae tapake silahkan. Iya. Tapi de nulle sukku e tu. De nulle sempurna tongangnge. Nasaba iya tu sempajangnge maddupa-dupa to. Kadang khusyukki, kadang tidak. Kadang keadaan yang membuat kita khusyuk. Ya ko maccanringi lakkainna, wah, teppa khusyuk sempajanna. Iya. Ya nacanri lakkainna teppa makanja, Allahu Akbar. Wah, wah. Engka sussana. Iya. Kadangkala ketika ada masalah, kita lebih dekat dengan Allah. Iyanaro maknana haddese'na Nabitta makkeda, "Ollirengnga atakku lokko ridi Puang dalam keadaan senang. Iyako de nalao, panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Ollireng manyamengnga ummakku lokko ridi Puang. Iyako de nalao ko manyamengngi, olli masussai. Yang penting de namabela pole okko idi." Nah. Makanya ko engka pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala, aja tabetta. Wettunna madisi, de namelo masigi'e. Nakenna mani remati, nappa nasaweke de magala-gala moka kasi lao moka masigi'e, kenro ko pole. Na wettummu malolo maka kuttu. Iya, jadi manfaatkan. Iya, tapake guna wettu ri madisitta untuk beribadah. Iya. Kemudian, onna makkedaka sempajangnge. Iyatu sempajangnge tania ibadah baru, Pak, Bu, tania. Nabi Adam, engka tau panrita makkeda Nabi Adam tu massempajang memenni. Ita gare, Nabi Zakaria massempajang, Nabi Yahya massempajang, Nabi Isa massempajang, Maryam massempajang. Jadi sininna Nabi itu massempajang maneng. Cuma iyamiro sempajanna Nabie, menurut riwayat yang saya pernah dapati, de napada-pada sempajanna Nabitta. Jaji aja takkada engka katabbere'na de. Ada yang mengatakan salatnya para nabi itu adalah tafakkurnya. Makkeda Nabi Isa makkelommi. Memuji Allah dengan pujian. Iyanatu ampai Nasaranie ko massempajangi, maggarejai, makkelommi. Untuk Nabitta nala manengngi. Nalai dengan lafaz, nalatui dengan gerakan, nalatui dengan ingatan. Jadi, iyatu sampajangnge tellu memettui passiddi. Naleppakengngi lilla nasaba lapalang, nasaba iya nengka tau massempajang de gaga leppa lillana, de nessa sempajanna. Sepakat tau panrita. Iya nengka tau makkeda, "Allahu Akbar." De nakedo iya timuewe. Laleng atimi. Makkeda tau panrita, de nessa, tau panrita pappikkie, de nessa sempajanna. Nasaba sara essana sempajangnge salah satu adalah lafsia. Pakedo timue, tapi aja tosi ni ladde. Aja. Ya, aja niganggu tauwe. Massau-saumi. Bismillah. Alhamdulillah. Pada itu iti e. Aja so. Iya. Aja. Jadi jangan mengganggu orang yang sementara sholat. Jadi iyanaro ko massempajangi, massau-sau, usahakangi nengka massadda. Nasaba iyanaro massaddaero nassabari mancaji siddi syarat dalam sholat. Iya, mesti lafsiah. Cuma engka tau panrita makkeda de' tona iya manenna. Kega pale? Allahu Akbar, Fatihah, syahadat siba salawat, tayya pammulang itu, at-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah, assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholih, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Gangkami iyaro, itu yang harus dilafazkan. Iya. Jadi iyaro mesti napakedo timu, selain itu namode. Nangka yaseng rukun lafsiah. Jadi rukonna mesti ipalla-paleng. Iya. Apa iya tu sempajangnge onronna memang tila ga dosa. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko tamai wettu sempajangnge, nalai Puang Allah Ta'ala dosana atanna. Dosata ro nataroi okko yase'na salangkae, sibawa okko yase'na ulue. Makkeda Nabitta, iya ko rokoi sibawa ko sujui okko ilaleng sempajanna, taddenna iyaro dosana pada taddenna na daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyanatu ampai ko tamai wettu sempajangnge maderri matana pappeneddingnge. Biasa tarasaka to, kada we maje sedding, samanna matana, tapi iyana to pura massempajang, tappa maringeng sedding. Degaga aga-aga lega, tapi pappeneddingnge maringeng. Sebenarnya ada yang lepas, itu dosa. De minitai mata. Magi na matana, nasaba napatada memang tui Puang Allah Ta'ala ko salengkai sibawa ulue. Tapi magi na maringeng, nasaba taddenna memang tui ri wettu rokokta sibawa sujudta. Makanya tu ko sempajangnge dua gerakan pakai subhana. Iya ko to roko, subhana rabbiyal azim. Iya ko to sujud, subhana rabbiyal a'la. Nah, iya tu onrong mallegga dosa. Jaji aja na to tappetta-petta ko massempajang, ah. Makanja ko taddenna pi dosae nappa to tokkong. Nikmati ruku di hadapan Allah. Aja nakkeda Allahu Akbar, subhanallah, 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 sami Allahu liman. Depa na taddenna dosae, na to tokkong. Ya, pettetteiwi. Pettetteiwi sujudta, sujud 5 menne, nappa tokkong. Iya. Bacai subhana rabbiyal a'la. Iyaro ipangoloni dosa-dosa ingerang berdua-duaan dengan Allah. Yaitu ampai sempajang sunnae, aja na to mabbere jama, sempajang sunna rawatib itu. Sipa duani siba Puang Allah Ta'ala, idi mani siurusu. Iya ko mega dosa tapi tete sujud. Iya ko makurang-kurang moi aja na. Itu. Jadi atau mareppaki, iya ko manyamang-nyamang sedding, pasti lama-lama. Jadi itu kuncinya sholat itu. Menikmati berdua-duaan dengan Allah. Nasaba iya tu bacae, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," itu bere sellenna memetto Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai tau panrita pahakikie, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," appalanna iya tu ko ibacai, pada ko tollo melaksanakan ibadah haji satu kali. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Gangka iyaro. Padai appalanna narekko to siruntu Nabitta secara langsung. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, padai appalanna narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iyanatu ampai aja ni pasiterru-terru iyaro. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Leppang. Nappa, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Leppasiki. Nappa, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Leppang. Aja ni pasti sambung-sambung. Attahiyatu barakatuh. Salam. Aja. Kasih sakta. Makkeda tau panrita pahakiki, karena itu dialog, Pak Bu. Attahiyatul mubarakatu salawatu taibatu lillah, bere sellenna Nabitta lokko Puang Allah Ta'ala. Nabali Puang Allah Ta'ala makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh." Nabaliwi Nabitta makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi engka kalamullah, ada kalamur rasul. Jadi aja ni pasti sambung-sambung. Diresapi itu. Padai kusiolongi Puang Allah Ta'ala, "Attahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Serahkan dulu kepada Allah. Nappaki bere sellengi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Iyanatu nakkeda pahadere'i Nabitta. Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nappa yakui, "Asyhadu an la ilaha illallah." Iyako meki nikmati tongeng iyatu, Pak, nasalaiki Pu Imang. Nasalaiki. Apalagi ko imam maceppa, makkeda, "Attahiyatu barakatuh." Nappaki makkeda, "Asyhadu alla," makkedani, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Makanya engka sempajang sunna de natoroki imangnge. Idi sippaddua Puang Allah Ta'ala. Berdua-duaan dengan Allah. Istilahnya aga? Berbisik-bisik, berdialog. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala isompai, napancajiki untuk isompa, bukan untuk tannia, de nabutuhkangi Puang Allah Ta'ala sempajatta. Makkeda kammaki Puang Allah Ta'ala nabutuhkan sempajakku, de. De nabutuhkangi, nasaba namo de tassempajang, de to gaga aturanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak ada pengaruhnya. Idi mi laicalla. Makanya kita itu diciptakan untuk menyembah, massompa memang tomi. Nah, jalur penyembahan banyak, bisa dengan puasa, bisa dengan sedekah, bisa dengan salat, bisa dengan bacaan Al-Quran, bisa dengan zikir, bisa dengan tafakkur, mega rupanna. Misa mappedeceng lao padatta rupa tau, maddupa-rupang. Jadi aja takkeda yasengnge massompa massempajang bawang. Tidak, cuma jalan yang paling cepat sempajang. Apakah de napake perantara to? Iyako passidakka pake perantara, iyako puasa pake perantara, iyako haji pake perantara, tapi iyako sempajang de, nasaba idi sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Illauni aga tacinnai, tapi aja tabbicara ogi. Iyako meki mabbicara ogi, atto ati na tapake. Engka motu onroang, kega? Ibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, illauni okkoro. Waladdallin, illauni okkoro. Nappaki mangami, iyako to suju, tania suju pacappura bawang. Setiap di sujud, minta di situ. Saya dapat ijazah kemarin dari salah satu zuriat Kiai Haji Muhammad Sain itu. Tidak apa-apa saya sampaikan ini, Pak Bu. Itu duduk di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Iyako makkadaki warzuqni, itu rezeki umum. Itu umum. Saya dinasehati dengan diwasiatkan. Makkeda iyako engka aga-aga khusus melo millau, pake qalqalah di situ. Akkadaki warzuqni, baru minta dalam hati. Tidak apa-apa saya sampaikan. Jadi Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Yako makkedami warzuqni, itu rezeki umum. Rezeki apa saja. Tapi yako engka aga-aga terkhususkan memang, dan kita sangat mendesak mau dapatkan itu, pakai warzuqni, kemudian minta. Baru dilanjutkan. Saya tanya kedua ulama, dan itu dia katakan itu memang dipakai. Awalnya saya ndak berani, tapi setelah bertanya-bertanya ke ulama tarekat, ternyata memang dipakai itu. Dan itu tidak salah. Jadi, tapi khusus mi, ya ko umum, rezeki umum cukup pakai warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni. Sebenarnya itu bisa diulang, Bu. Bisa diulang itu. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, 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 warzuqni. Bisa diulang itu. Doa itu bisa diulang. Pada mi itu subhana rabbiyal a'la bisa diulang sampai tujuh kali, sampai 11 kali, sampai 21 kali. Bisa diulang. Aja ni roba makkeda daripada ketellu ba subhanallah, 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 Allahu Akbar. Itu tidak menikmati sholat. Nasaba iya je tu ko to massempajang to sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai de gaga, gaga wedding ijama lainna. Iya tu ko mappuasa te nanonton televisi, de tu nabatal puasana, tapi assempajang ni gare tanonton televisi tana batal. Iya. Iya ko haji melaksanakan ibadah haji na talipong tauwe de nabatal hajinna, tapi ko massempajang ita talipong tetap batal sempajatta. Satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Bahkan saking ketatnya Imam Syafi'i itu tidak boleh lebih dari tiga kali gerakan dalam satu rukun. Iya nawedding. Iya tu ampai ko to mata aja na to makkakkang, makkakkang malao lisu. Iya, mako mata ki satu, dua, tiga, empat, batal itu. Maka lebih ko bicarana, iya ko to makkakkang, iya naro tujunna mata e, pakko iya namo kasiratu ko iya mo biccu he. Ko ciddi mo jaritta ikakkangangi makko namo kasiratu, pokok dai gandusu memang ikakkangi. Itu terhitung satu kali, iya miko makkeda. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Kalau Syafi'i, tapi ako tenne manta Syafi'i pake de. Pa iya tu ampai ko massempajang ite ko Makka tita negeri imanna Makka, maka tu kedo. Pura si aje nagetta sarubanna napakedo si atokokana napaleppisi. Iya ko kui mai imatta nakoro yamparenni. Iya, karena mereka itu tidak terpengaruh, istilahnya makkeda iyaro garakangnge itu untuk memperbaiki pakaiannya dalam sholat. Tidak masalah. Tapi ko Syafi'i de, makanya tu sempajanna tau Indonesia e, makanja. Ta coba ni gare sigaru sibawa India e massempajang. Kamanani modele'na tu, engka lalo pura ni kata bere'na lo mala wae rinung. Iya. Aduh, berubah. Iya, Indonesia e, Pak, luar biasa. Karena kita pakai mazhab Syafi'i, hati-hati sekali. Iya. Kemudian, kada kau nak sempajang. Iyaro ko to melo mabbicara makkeda sempajang onna, Nabi Zakaria sempajang mi nonroi millau anak. Sempajang nonroi millau anak. Bettuanganna kan itu nakkeda, "Rabbi habli minas," aga senna? Rabbana, nillau lao ri Puang Allah Ta'ala, "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas solihin." Kan iya tu nijanci nasaba nillau lao ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammani elengka turunan. Nasaba deka bijanna. Tau macoa manang. Bainena pajani macarepa. Sudah berhenti haid, sudah menopause. Tapi gara-gara massempajang ini lau yaleng. Iya. Jadi iya kongka agagatta, de nagaga engka tanga manenni tauwe, alani wae jenne tassempajang, okkoni Puang Allah Ta'ala mangillau. Iya. Nasaba iya tu dottoro e kang mabburami, de nappasau. Do? E kongka lasata talao dottoro e loki mabbura, tapi aja takkada dottoro e pasaui, de naburaimi tu ko dottoro, de napasaui. Iya, makanya tu dottoro e kongka parate nabuka noki oko tu mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga makkeda menyembuhkan penyakit kanker, de gaga. Iya. Paham ya? Naburaimi, de napasaui. Makanya mega dottoro nakenna kanker. Iya. Mega dottoro nakenna kanker nasaba naburaimi, de napasaui. Jadi iya mappasaue Puang Allah Ta'ala. Iya rupa tauwe batasanna mabburami namillau dong. Jadi iya ko malasaki abburaki, tapi taharapi Puang Allah Ta'ala mappasau. Iya. Aga makanja yonroi millau, sempajang, Iya ko engka lasatta, okkui sempajangnge mangillau, apa tanniana malaeka tiurusu. Murusui, idi nasiba Puang Allah Ta'ala. Dena melalui malaika, dena melalui malaika tu ko sempajang, langsung lokko Puangnge. Iyopo ko paddoangeng, nacata malaikae. Iyopo ko sempajang, langsung hamba dengan Tuhannya. Iya, iya, cuma mega mi tau de napahang iyaro. Nang purapi mabbere selleng nappa millau doang, terlambakki. Makkedai malaika, "Terlambat ko, Bos." Mata no nak wettu musipabbicara siba Puang Allah Ta'ala millaui, magi na pura mano mabbere selleng nappa millau. Nah, makkiro. Jadi mestinya itu dalam sholat kita berdoa. Makanya ko engka tau makkeda tidak boleh berdoa dalam sholat, salah-salangi itu. Nakko okkui lalenna sempajangnge monro paddoangeng. Iya ko purani mabbere selleng nappaki millau doang, malaika e siatu murusui, maka siatu etta. Apa itaja si purana nalaporo nappa wedding lettu. Kan makkiro. Makanya minta. Iyanatu ampe maderri upokana. Iya ko maccanringi lakkaitta, Bu. Aja tillau doang, assempajang lalo. Apa mesa mallakkai na depa nilaporo. Iya. Iya ko soha ina canring. Pekkoni atau so Salasa. Na Kamisi pi nilaporo. Na depa tu bajang. Millau doangi nacatangi malaika, yo poko langsungi massempajang, langsung talaporo Puang Allah Ta'ala natanna. Kan makkiro. Inatu ampai Nabitta, nengka masalahna pasti massempajang. Nappani makkeda sahabat, ko meko mita sempajanna Nabitta liwa lunra'na, iya ko matakko ladde. Iya napole mallalang mabela Nabitta, wih, nyamappa massempajang. Iya tui metta roko, iya tui metta suju, iya tui malampe bacana. Iyo pui di ko to matakko to mappitto mani de. Iya, sisalana ro. Iya. Kemudian yang terakhir, ada sholat itu, Pak Bu. Makkedai tau panrita e. Sitongenna itu kan doa iftitah dalam sholat itu kan 14, Bu. Kato makkeda 12. Taggangkulleangengngi gare ibu-ibu majelis taklim, bapak-bapak yang hadir kan ko anak-anak pole assadiakan nak guru manemmona. Idi tomoto-tomotokku tabukka-bukkai gare kitta, ko deta ko na HP we, tasappa iyaro doa-doa iftitah. Doa pembuka. Selain Allahu Akbar kabira, Allahumma ba'id baini, inni wajjahtu, selain itu. Tapala-apala. Nasaba 14 doa iftitah. Sileangeng memeng tu pasanganna. Iya ko to massempajang parellu, iya ipake we. Iya ko to massempajang tahajud, iya ipake. Iya ko to massempajang sunna toba, iya ipake we. Iya. Makkuye. Deru sadari ya, biasa Pak Bu. Nanti saya ngaji ke ulama itu baru paham. Makkeda paccaramai lagi, ko maccaramai, kan mukaddimah. Iya ko carama botting aga mukaddimana. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaja. Iya ko mattaksiai, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu iftitahnya. Makko matitu sempajangnge. Iya ko sempajang sunna toba memu jama, iya doa iftitahna sicocok. Iya. Aja taccarama botting, nappa ibaca tabaraka. Makkeda bottingnge pada seddi ko nillau doangengngi mate ustaz e be. Maccarama bottingngi nakkeda, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum." Dega masela bottingnge. Makkotu itu sempajangnge. Jadi iya ko sempajang sunna duha, iya pasanganna. Doa iftitahna. Iya ko sempajang parellu, iya doa iftitahna. Iya ko sempajang sunna tahajud, iya doa iftitahna. Masing-masing ada pasangannya. Mampe makkadaka taggangkuleng gare mapala. Siaga tapala, Bu? Ciddi. Allahu Akbar kabira. Inni wajjahtu. Sitonganna itu, Kak, dua, Bu, itu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, itu satu. Inni wajjahtu sitonganna siddi to. Cuma iya Allahu Akbar kabira sahabat baca na apa kui Nabitta. Cuma makkedai okko wita riwayat e makkeda, salama iyaro makkeda Nabitta nakkeddangi malaika e cata iya bacaewe, de nengka nasalai Khalifah Umar. Sehingga setiap sholat pasti dia baca dulu itu Allahu Akbar kabira. Imonri mani nappa nasambung inni wajjahtu. Makanya ko terlambat ki, langsung banna iyaro tabaca ko puraki katabbere. Aja na tabaca inni wajjahtu ko de na tasempa, langsung banna Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Tapatteruni Fatihah. Iya. Itu kuncinya. Aja to sitakkeda aja bawang na gaga. Itu iftitah, tisemeseng iftitah. Pabbukka, iya ko de ni bukka agagae, de na sitembus. Pangantara. Isenni to? Jaji de tu nasembarang itu Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baru inni wajjahtu, kan di situ dihadapkan. Iya. Tarasapi gare, aja tabaca bawang ije, pa mega je tau baca ero de napala tapi de napahangi. Tapi ko tau Wajo e napaham maneng mo, insyaallah. Tamanya ibu-ibu majelis taklim. Saya kira iya upangolongeng ibu e, taggurui, Pak. Dari sekian banyak orang yang sholat, ai 80% tau de napahangi bettuangenna nabaca. Iya. De nissengngi aga ma artina Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira, naganrusu bawang millau. To? Iyaro niat e memang perlu makanja. Dua rupa tu. Engka niat ipatamo ko katabbere e, engka to manniat ijolo nappa katabbere. Iya ko ki lalenna katabbere ipatama, de nallapaleng niat e. Iya ko isaliwenna katabbere yonroi taroi, wedding ipallapaleng. Jadi, iya ko makkedaki Allah pada saat A, koniro manniat, usolli farda sholatin. Di situ makanya tidak dilepaskan, itu namanya memasukkan niat dalam takbir. Itu yang paling bagus. Tapi iya ko de tamangatta, aja lalo, malampe laddai matu. Allahu Akbar. Apa nappa usolli farda sholatin. Tapi kalau sudah lancar, masukkan, itu yang paling bagus. Jadi pada saat Allahu Akbar, itu yang paling bagus. Tapi ako de tullei, yolona tonroi. Tabaca jolo usolli, engka to tu makkeda, aja ni dibaca usolli. Cocok ni de nibaca usolli, narekko tapala moi. Iya mi ko de tapalai pake usolli. Engka tu tau makkeda niat itu cukup dalam hati, tidak usah ada lafaz. Untuk yang menghafal, cocok ni laleng ati, Pak, napala jolo, ya ko de napala, nappa isuro laleng ati, pekko nawa. Pada makkeda de napala i Fatihah, nappa isuro baca laleng ati, pekko carane baca laleng ati, na de ni apala. Jadi mesti usolli itu dihafal dulu, nappa wedding lancar. To? Tapahang ni, Bu, ya? Iya. Iya, ko meki mabbicara ogi magampang, pa wakkate massempajang loro patanraka makkacuki mangkerna Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya, ko sempajang sunna, pada sempajang sunna awabin e, wakkate massempajang sunna awabin dua raka karena Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya, ko malampe ladde, enta saja akrebani pada-pada miro na yoloi Puang, Allahu Akbar. Maka mo na tukunru ko demo patissengi. Loh, iya. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya hanya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, namo maga reppata aja tasalai sempajang. Nasaba iyami wedding passalama'ki lino akhirat. Aja takkada mala madisinga maga de sempajang, yako malasaki tassempajang, liangngi paddoangenna malaika. Yako madisingi tassempajang, liattu itu malaika millau doangengngi. Makanya aggangkulleangengngi aja lalo tasalai sempajang. Aja na gara-gara mabbalu, gara-gara mareppa. Pak mega tu makkunrai nasa, selesaipi jamakku wassempajang. Aga diga selesai ko jama-jamakku. Pura mabbissa penne melo mannasu, pura mannasu mesi lo mappalena nanre, pura mappalena nanre melo massessa, pura massessa melo maddakko sessa, pura maddakko sessa mesi. De gaga purana jamanna tu. Iya ko makkeda selesaipi jamakku, de gaga. Makanya di bapak-bapak e, tabantui baineta. Iya, tabantui maddakko sessa. Iya, tabantui mannasu. Itu tidak masalah itu. Iya, barakka'na itu kehidupannya. Itu saling membantu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada berkahnya yang terkhusus. Cidio na upasangangi aja lalo tasalai sempajang. Nappa ni tatamba-tambai sempajang tabu aja natulia miro. Tambai duha, tambai sholat sunnah taubat, sampai sempajang sunnah hajat, sholat sunnah konna upo ceramah makkeda sempajang sunnah tahwini sakratil maut, ya ko wenni Jumai, napuraki massempajang mangaribi, akkadeni massempajang sunnah dua rakang, sempajang sunnah namo mangaribi, tapi ba'diyanya. Ibaca Iza Zulzila ka-15 setiap satu rakaat, dua rakaat. Niatna usolli salatu sunnah tahwini sakratil maut, supaya imudahkangngi ipassarang nyawae sibawa tubuh. Imudahkan tu laleng kuburu, ipaponcoki letengngi siratal mustaqim. Iya, itu keistimewaannya salat sunat tahwini sakratil maut. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.